yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 68, daw kaji 1 kaw na 35. Sumpyi dum ai agyi a matu, mahkawn mangoi na matu, Dawi a mahkawn ga langai mi. Karai Kasang rawt nna, shi hpe gumlau ai ni bra mat mu ga, shi hpe n dawng ai ni shi a man na hprawng mu ga. Wan nhkut mawng mat wa ai zawn, shanhte hpe kamawng kau mu, wan hta gyit baw byawng mat ai hte maren, Karai Kasang a man e tara nlang ai ni hten byak mat mu ga. Dinghpring ai ni chyawm gaw kabu gara nga nna, Karai Kasang a man e sharawng awng nga mu ga, kabu gara ai hte ja ja pra pra rai nga mu ga. Karai Kasang hpe mahkawn mu, shi a amying nsang hpe mangoi mu, namprang e jawn ai wa a matu lam waw mu, shi a amying Yehowa rai nga ai, shi a man e sharawng awng nga mu. Karai Kasang gaw shi a chyoi pra ai shara hta e jahkrai ma ni a kawa, gaida jan ni a jeyang ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw gram nga ai ni hpe htinggaw jashawn nna, bawng dung ai ni hpe nga mai ai de jashawn mu ai. Jehpre ai ni chyawm gaw zaibru jang hta nga nga ma ai. Karai Kasang e, na a amu a man e nang pru sa nna, nam mali hta e hkawm langang ai shaloi e, Sela. Ginding aga gari kawa rai nga nna, sumsing lamu Karai Kasang a man e yun nga ai. Karai Kasang, Israela a Karai Kasang a man e, wora sinna bum mung gari kawa rai nga ai. Karai Kasang e, marang mana maga nang jahtu dat nna, na a nyip mat ai sali wunli hpe shabran wu ai. Karai Kasang e, marang mana maga nang jahtu dat nna, na a hpung dai hta e zim nga nna, nang gaw matsan mayan ni a matu nga mai nga mu lajang da nu ai. Dai Madu gaw mungga jaw dat mi ai, shi ga htawn tsun ai num ni hpung kaba rai nga ma ai. Luksuk ni a hkawhkam ni hprawng mat wa ma ai, rai sa, shanhte hprawng mat wa ma ai rai nna, nta e hti nga ai num gaw dai lanyep garan na ra ai. Ulawng ni a lapran e nanhte taw nga myit yang gaw, hkrudu a singkaw hpe gumhpraw hte hkayawp nga nna, shi a singkaw mun sit kabrim ai ja hte a la nga ai. Jahtum jalai n-gun rawng ai Karai Kasang gaw, dai mung hta e hkawhkam ni hpe shabra kau mu ai shaloi, Zalmon hta e hkyen hkrat ai zawn rai nga ai. Bashan bum gaw Karai Kasang a bum rai nga ai. Bashan bum, pumding marawng ai bum rai nga ai. Pumding law law marawng ai bum ni e, Karai Kasang anga nga na matu, shi lata la ai bum hpe nanhte hpa rai lagyim yu nga myit ta? Yehowa gaw dai de prat dingsa e anga nga na ra ai. Karai Kasang a hpyen leng ni mun lahkawng hte 1000 hte 1000 rai nga lu ai. Dai Madu gaw dai ni hte rau rai nga ai. Chyoi pra ai sinna bum e zawn bai rai nga ai. Karai Kasang Yehowa gaw dai yang e nga lu n ga, tsaw ai shara de nang lung wa nna, bawng dung ai ni hpe rim la wa mu ai. Masha ni hta na kumhpa lu la nga ndai. Rai sa, jehpre ai ni hta na pyi nang lu la nga ndai. Dai Madu gaw lani hte lani a nga u ga, anhte a lit hpe shi gun hpai nga ai. Dai Garai Wa gaw anhte a hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Sela. Garai Wa gaw anhte hpe hkye hkrang la ai Garai Wa rai nga ai. Madu Yehowa mung si ai kaw na pru wa lu ai lam hpaw ya nga ai. Gaja wa, Karai Kasang shi a hpyen ni a baw, tinang a mara hte hkawm ai, n jaw kaba tu ai pungding hpe a byen ga na wu ai. Dai Madu gaw, na a lagaw asai hta nang gumchya lu nna, na a gwi ni a shinglet gumlau ni hpe mata lu mu ga. Ngai shanhte hpe Bashan de na shabai la nna, nammukdara na hpung wai hta na nhtang dat na mawe ai, nga ai. Karai Kasang e, nang nawt sa wa ai hpe, nye a Garai Wa hte hkawhkam, chyoi pra ai lam hkan nna, nawt sa wa ai hpe shanhte mu ma ai. Mahkawn mangoi ai ni shawng sa wa nna, tingse dum ai ni hpang hkan ma ai. Shup sheng dum let, mahkawn ni ka-ang e sa ma ai. Israela a npawt manat ai ni e, shawa hpawng e Karai Kasang hpe sha-a mu, rai sa, dai Madu hpe sha-a mu. Dai yang e, kaji timung, shanhte hpe up ai Benyamin hte Yuda agyi salang ni mung damak rai nga ma ai. Zebulun a du salang ni hte Naphtali a du salang ni mung lawm nga ma ai. Na a Karai Kasang, na a n-gun atsam hpan ya sai. Karai Kasang e, anhte a matu nang galaw ai hpe shagrin da ya mi. Yerusalem mare e nga ai, na a htingnu majaw, hkawhkam ni nang hpe kumhpa sak na ma ai. Majaw pa na matse labye u su hpung ni hte, amyu ni a dumsu kasha ni gumhpraw tawng lang let sa dingnyawm mu ga, shanhte hpe daru kau mu. Majan tsaw ai amyu ni hpe shabra kau mu. Egutu mung na arawng lu ai ni du na mara ai. Hkusha gaw Karai Kasang hpang de shi a lata ladawn na wu ai. Dinghta ga na mungdan ni e, Karai Kasang hpe mahkawn mu, dai Madu hpe mahkawn mangoi mu. Sela. Chyi nma kaw nna sumsing lamu hta jawn ai wa hpe mahkawn mu. Yu mu, shi gaw nsen kaba hte jahtau dat wu ai. Karai Kasang hpe hkang na ahkang jaw mu. Shi a hpung shingkang Israela ntsa e, shi a hpung dagu sumwi hta dan hkung nga ai. Karai Kasang e, na a htingnu hta hkrit hpa wa nang rai nga ndai. Israela Garai Wa gaw shi a amyu hpe n-gun lagaw hte atsam kaba jaw wu ai. Karai Kasang gaw a nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.